Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 14 May 2025 tsiku lakenso kukhala Kamuzu Day. Lero ndi tsiku limene timakumbukira president woyamba muno Malawi Dr. Hastings Kamuzu Banda. Takhala pompo timvesere kuti kodi lero lino Bon Kalindo abwera ndi zotani. Kodi mwaimva ya mathematics ku Philippines zimene zachitika the DC. Lero nkhani zathu zikulu tikupasirani zimene zachitika ku Philippines zokhuzana ndi mathematics komanso tilowamo kumalaulo amene achitika kuno ku Malawi okhuza nkhani ya minimum wage imene nduna ya zaleba ya ulusa komanso tilowamo mu nkhani ya Kamuzu Day. Amalawi takhalani pompo koma tisanayambe zimenezi ndafuna ndikakuthokozeni Amalawi nonse mutamva titalengeza kunena kuti tili ndi maliro ku South Africa alozi thoko mphepo amene akuyenera kubwera kuno ku Malawi ndipo kukufunika ndalama yokwanira 2,340,000. Amalawi akufuna kwabwino asonkha ndalama imeneyi koma kwangosalira shortage ka balance pang'ono okuti amene akuyenera kuti anyamule maliro amene wabwere nawo kuno ku Malawi zitheke zonse azibwera nawo 500,000. 500,000 ndi imene yasalira kuti maliro amene wabwere kuno kumuzi. Choncho tikupemphabe Amalawi akufuna kwabwino amene mukuchimva mu mtimamo kuti pang'ono pamene mungatithandizire munthu amene kapena maliro amene abwere kuno ku Malawi. Nambala ndi omwe ija ma 9 365 0 ma 9 365 035. Nkhani za zikulu lero pa Kamuzu Day ndi nkhani imene itingayitchule kuti ndi breaking news, nkhani imene yagwedeza ziko. Nthawi zambiri tikamanena ena ife timakhala ngati ndife amisala, timakhala ngati tadya chamba, anthu osaphunzira. Tikamakulangizani pena muzimva. Ndetu tapitani ku Philippines mukasegule pa mupange Google kapena AI mupite pa BBC mukaone zachitika ku Philippines ndi mathematics tu ndi imene imagwiritsidwa ntchito pa zisankho zachitika zana ku Philippines. Pakana lero machine akulephera kuchita administer zisankho, akulephera kuchita produce zisankho, marizasi sakubwera chifukwa cha kampani imene ya mathematics imene mbiri zake ndizonyasa kwambiri. Ndiye funso nkomazifunsa kuti kodi ino ngati akulephera azungu kuchita administer zisankho zawo kuzera ku machini ya mathematics, kodi anakude ngati ife azatenge tingakwanise? Funso lina ndi lino a opposition muzizifunsa kumanena kuti kodi nthawi ijayo anazalengeza akumeki kunena kuti akufuna ati ayesere zisankho, inu munayamba mwamvapo zisankho zikuyeseredwa? Chabwino popeza zisankhozo anayesera ndiyeno anayamba akuyitanapo nonse a opposition kuti tiye tifuna tikachite destroy zija timayesera zija. Ngakhale chamba chomwe chamba polisi akachigwira amapita nacho ku Vumbwe Research Station kapena iyayi amapita nacho ku Lilongwe ndikukachifufuza chamba chija ndikuona kuti chamba chimenechi ndi chomwecho kenako ndikuchiocha in presence of my stakeholders. Kodi ino anakuyitanaponi kuti mkaonerere zimene alembesa zija atizoyeserera? Komatu awo atu ni malaulo andipali anthu ena amakani ku UTM, kuli anthu ena amakani ku DPP, anthu ena amakani ku Afodi. Bola tumwena Joyce Banda pang'ono akumayesera kuyima ndikumalankhulapo
koma zipani zonse zosusa sinthakuziwa kuti kapena mwachita kuseteredwa kapena chichachitika ndi chanakusambirani mankhwala anzathu akulamulo awa popeza mwina kacha yawo ndiyo khuzana ndi zachikhalidwe za mankhwala choncho akusambirani mankhwala kuti mukakhale chete choncho. Lero tu ndi aja kutakatani mafiga ndi aja mwaona mafiga aja kuchita kuonekeratu mafiga awawa somebody has doctored those figures. Takhala ndikukuwuzani kunena kuti tapita ninu mupite mukawuze kuti tifuna auditing komanso mwachite force kuti sitikufuna mathematiki ndeza aonekeratu azungu. So ngati zaonekera azungu lero siku lachitatu mavoti sakubwera marizasi sakubwera mmasenta motero kuti kwasokonekera kuopsa ma press conference sati apangaliti akungokanga nako azungu. Kuli bwanji iwe ndine munthu wakuda munthu akeso ziku lake losauka asogoleri ache wokuba amene sala badaso za ndani ayi chisankho ichi ngati simusamala inu wa opposition ndi ceremoniyo mukungoperekeza mfumu kolezera okumwa muwali ena zisankho izi mukuyenera musamale kwambiri. Mukhoza kumakumana ndi azungu mabungu ochokera kunja kumakumana nanu monga amene apangira aja akumana ndi kabambe aja mukhoza kumakhala ndi anthu m'misonkhano mwanu anthu ochuluka ena ndi kumakupangirani nsanje kunchisi kumakuchitani ataki mukhoza kumapangisa ma primary ngakhale ena ma primary yake ndosokonekera inu ndikumaona ngati mukhoza kuwina achimwene kubera zisankho abale anga. It is a process izizi muzitenge whether you like it or not. Nkhani yathu yachiwiri ndi nkhani yomvesa chisoni imene Minister of Labor walengeza nkhani yokhuzana ndi minimum wage. Ine ndamva chisoni kwambiri kuti ukapolo kuno ku Malawi ulipobe ndipo ife amalawi ifeyo mulungu azatiwotcha chifukwa ndinkayembekezera kuti Minister of Labor amene iyi ndi munthu wokuti ndiwophunzira bwino odziwa mavuto amene ali kuno ku Malawi. Zoona mungamupase munthu minimum wage 150,000 150,000 ni ndalama imene akudyera mwana ku sukulu kwa 2 weeks. Zinthu zinavuta pakali pano pa zinthu zinakwera and mukamanena kuti minimum wage ndi 150 ngati anthu amalephera aboma umwewo malephera kuwalipira anthu 100,000 ndikumana makuti minimum wage ndi 100,000 koma simapasa kuli bwanji 150 mwapasa bwanji. Andi ndimafuna ndipemphe amalawi mwina anthu sitimadziwa tiye ntitengerepo phunziro kwambiri pa chiphunziro cha Chisilamu. Munthu ukamapereka ndi pamene umadalisidwa. Ndimafuna ndikupempheni inu mabwana khaya ndinu amatraki aonjezereni madriver anu mwina 500,000 apase ni madriver anu mwina 400,000 khaya ndinu ama minibus ayenjezereni ma minibus drivers anu ndalama yomveka bwino chifukwa munthu amene iyi ali ndi ana driver mukumunenayo ali ndi ana ali ndi mkazi ali ndi extended family mukuziwa kuno ku Malawi akuchikazi abwere akuchimuna abwere uwathandizeso anthu ena ndena amachali chiso nawonso amachali chiopempha abwere sopombo uwapase ndalama inavuta kwambiri. Andine ndinkayembekezera kuti boma lipanga machawi liona mmene Malawi akuvutikira kuti apereke ndalama zogwirizana ndi nyengo imene ili pano. Uundu ukapolo weni ukapolo mmene zinthu zadulira 150,000 ukupita nayo mu shop munthu kukagula mwina olo 200 emene kukagula mwina zinthu zitatu jumbo yosakwana ndelere mukanena kuti aye inuyo tikufuna tienjezere minimum ma drivers muzilandira mwakuti ama truck muzilandira 200 chakuti ena wazilandira uje ni 300 komanso kuboma ku minimum wage 150 ino ndi anthu ofoira kwambiri. And domestic worker mukamuike pa 72,000 ndalama yake itiyo 50,000 imukuma atengera anthu kumapita nawo ku State House ndi ndalama yokuti akungofika nayo kumene achokerako ndikungogula pocket ya sugar ndalama yo ndikuthera pompo. Koma zikanakhala mwina ku parliament mukaone aku parliament sitting allowance yoka kungolowa parliament muja ndikungogonamo kutulukamo mwina after 2 hours akumalandira 100,000 and mene
amasiya parliament anali akulandira ndalama zambiri. Manivesa izizi zikuchitika kwa anthu andale. Zikanakhala kuti application imene mukuyipangaso apply kwa anthu ena wamba, tikananena kuti ziko lili bwino. Koma zikanakhala zanu ndiye kuti pakali panopa even olo salary ya ma MP inapambana pa 5 million salary ya MP. Ndi chifukwa chake timukuona anthu akufuna kuphana atu. Nkhondo yonse imene anthu akufuna akuphanirana kuti azipita ku parliament azikalandira ku ndalama za phamwamwa. Andi ziko lino lizakhala losauka kwambiri chifukwa even ma constituency apambana 200. Ena ife timayima mu parliament ndikumanena kuti no, there should not be any extra constituencies. Koma anthu ena anapanga makane, ena ankapanga izi ndi cholinga chonena kuti ati awine masankho akubwerawa ayenjezere ma constituency ambiri mu Central Region. Ndezo satira zake ndizeze ziko lino likhala losauka kopsha. Andi makamaka mwenye amwenyeso ndinu anthu ena omvesa chisoni chifukwa timakuona ni every Saturday mmampasa munthu ja 2000 mmampasa 2000 kuti azipita nayo kwawo. Andi 2000 masiku ano ndi chani? Take for example 5000 ndi chani? Tinayenera tiziaganizira anthu athu inuyo amwenye mabwana ama 47 mu mabwana amulilonge mu Sunnyside mu ena ogwira ntchito olemba ntchito za anthu a nyumba. Tatiye tiyaganizire amalawi zinthu zinavuta padakali pano. Andi ineyo sinayembekezere kuti minister amene idimba angabwerese manyaka ngati amene wawa ngumanena kuti ati akugwira ntchito akuchita perform by bringing in nkhani zokhuzana ndi ma labor issues at minimum wage. Ndalama yake yokuti even olothumba la chimanga osakwana ndiye bombo pakhale school fees, pakhale rent. Anthu ambiri amakhala pa rent. Ma transport kuchoka even ku 25 kukafika mu town ya Lilongwe, kuchoka ku Bangwe, kuchoka ku Machinjiri, kuchoka ku Njenga Utuwa. Koma zimenezo simukuziganizira iyayi. Zosatira zache ndizi mukumanyamula anthu kuchokera ku Nchisi, ku Lilongwe, ku Deza, ku Blantyre, ku Salima, matraki anthu ulendo nawo ati ku Kamuzu. Koma ziko ili lomvesa chisoni kwambiri. Andi mwina Kamuzu yo akanakhala kuti anali moyo sindikukhulupirira kuti siku lake lalero anditu siku lalero la Kamuzu ndi birthday yachetu ya munthu wokuti anatisiya kale. Koma anthu akuononga ma billions siku la atela munthu mmodzi. And I said it kunena kuti we should abolish this day, siku la Kamuzu. It is better to celebrate all the presidents, be it Bakiri Muluzi, Joyce Banda, Bingwa Mutharika, Peter Mutharika, iye iso alipo lero yi wamanyankai. Bwezi bantu kumachita celebrate ziko tonse kumachita celebrate kumanditu kukaononga ma billions kuti kwena agona ma hotelo 150,000 wage tukunena ina ailipira pa lodge imeneyo. Andiso ama hotelo akaona kuti anthu abwera akuboma ndi azipani amakweza mitengo yawo. 150 yonso yachokapo pene popo mwina so ndi 300 per room. Lero mukutenga ndalama zonse ulendo nazo kumzuzu kukachita celebrate Kamuzu Day munthu wokuti anamwalira. And I don't think mene ine mamuziwira Kamuzu akanalola za uchisiru mene ziko lavutira panopa mafuta kulibe anthu akuzunzika kukhala pa mizere yosiyana kuti azidikirira mafuta. Kamuzu akanangopita ku Kamuzu Academy kukapangisa mapemphero. Koma inuyo ndithu basi kunyamula anthu ziko lose kukaunjika pa ujeni pa Katoto Freedom ati basi atikumudikirira ati president anuyo kuti asike azienda wapansi azishaina azioneka ngati yeyo ndi dolo ati wachita deliver. Ndiye ndikuja ati wafika yezulo ku airport Zuzu International airport yochita kupoma abale kupoma airport. Lero akuyikira mitengo ngati ndikhola la nkhuku. Pamaziko la Malawi Mulungu chonde mutithandize. Chalagwe
chisengo chakupana se ukangova upresident eni ukaiza basi mwina mwai wako ndokuti uli ndi opposition yofoka kwambiri koma akanakhala malemu Chilima ndipo iwe Chilima mzimu wako uzusa mtendere sukanalola amanyaka ngati amene wawa akanakhala malemu Chilima ine sindikukhulupirira kuti kamuzude akanachitika akanangopita akaone anache ku kamuzu akadame acheze ndi anthu akapemphere kuntunthama azipita kwawo koma izizi zaleroso zokuti kuli fuel crisis alibe nazo ntchito zokuti kuli njala ngakhale anthu akolola alibe nazo ntchito lero ndi pamene mwagundika inu kumagawa fetereza soka ilo ti ndi Amalawi osusuka kwambiri Bon Kalindo the DC mwana uopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jezaville GTE Mambuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.